Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziba Cekh Amir Muhtaram Abu Ammar Al-Jununi hafizahullah, ibar uore bibinno saidottú kissú saf tákibar hotá, uoror levelor, kiyóki department, bibinno department táke ekkán decot. Ar fottek departmentor manúcor nozoriyat ek dhoilla no. Hotokkiya manúc sohbotor uore, ya cikka dikkar uore, ze zar zar estanottú, zagattún boro óiye, cikka dikka óiye. To ze zeddur capital zuraiye ar ki, duniyawi cikka dikka, ya asmani elome nomaz óiye, bála manúcor sohbot faiye, endilla asé. Etolla ekkán decot bibinno dóronor department táke, fottek departmentor nozoriyat ek dhoilla no. Swababik, iba Arkanot ham goijje hísabe, hátiyar gurupor ekzon lidar, ekzon amir, ekzon mujahid. To bazo bazo manúc zinis ín dei no fare de endilla bazo kiyó asé. To zinis íno héyal goron dorhar. Ar ene hámaká loiyar hóde zinis íba dóra fore, kiya, zara ainzibi, ítara duniyar ei mamla, mukoddoma, kes wagaira zin asé, kourt kasarit zinis ín loi gañçagañçi gore de tara. To endilla mustokil zodi bála loiyar dóijje dóile bála, ar dórileyo uoror zodi sorkari bábe ekkán saf táke dóile, ere házaro loiyar dóileyo, zinis yián sohoze alga óibar hotá no. Tobe hámaká koucol, hékmot ói somosto hozorot olottú asé zara moidanor moidde mehénot gorer. Tara saide zinis ín sohoz, yián kothin óibar hotá no, kúb sohoz foddotiye tara ekzon amirore ba ekzon lidarore tara mukto goron hóde zinis yián taralla kúb beci ekkán asan torika hámaká asé. Tara saile zinis yián faitto. To baki Allah subhanahu wa taala ibare bála rakók, nizor millotolla, zatolla, koumolla, aram aiyóre biyagin eri di. Iba aramot asíl, Saudi Arob asíl, baki iba kúb aram aiyóre zindigit asíl. 2012 Rohingyar maramari, haçahaçi, zin Moge Rohingyare zulum askare genocide goijje, Borma Buddhist government ar Mog sóho mili. To Rohingyar maa boin ól dóitte dóro yián, tiyai de só yián, tara hañdi hañdi guzori guzori hañdde Allar dorbarot. Ze yián hono uggwá manúc ki nai, ze ontoto uggwá laçi loi añárar muntu tiyaibo. Zinis ín añára social mediat fúnni. Tobe añára onora beggún górmuki, górkunu, nizor nizor family, bari gór loi fori asílam añára onora beggún. To illa masha Allah mokbul coksiyot, Allar pak zagattún aiyóre Arkanor zominot góliyóre nizor jannan wokfo goríbolla endilla ekkán tamanna arzu loi aiccé de endilla mokbul manúc. To ibar fúañre alhamdulillah aró bohú endilla nojuwan sáti ól zuriyóre ham goijjé. Allah pak tarare toufik diye. Tobe filhal obostá zein ibar uore hádesa, to swababik endilla ói zagói, insanor bútore kissú hotá ói zagói, buz somozor moidde. Ar ekzon ar ekzonor biccác gorí félai endilla asé. Bilahér ói zehetu giyói, baki ibar endilla zinis yiánottún bair goríbolla kissú loiyar wagaira, bicéc gorí mozbut loiyar dóriyóre, yiánor fokke mehénot goron dorhar. Ar cúdu mehénot yián goillé to no óibo, uoror hámaká safo táke, bibinno department asé hísabe. Ar cúdu e decor department ká, iba to manúc to fura world e sine de manúc, popular, fura duniyai mochúr maruf manúc. Te hísabe Yahud Nasarar bibinno decottún óibolla endilla saf wagaira asé de eno óito ba fare. Ar iba to hono súro háro manúc no, mane taratari sohoz ekkán zinis ói zaiboi, eno no. Tobe beci sohoz, e somosto hozorot ololla zara moidanot asé, taralla zinis yián beci sohoz, kúb asan torikái tara saile ibare mukto gorit fare. Allah pak tarare toufik douk, tarar dilor moidde rohom ar doya iballa barai douk. To manúc fi nafsi bála manúc, kiyónki añára onora górot asílam, honikiyó bair no ói, 2012r maramari haçahaçi zin Moge genocide goijjé. E coksiyot, mokbul coksiyot iba 8 nodi 13 nodi faraiyóre Allar pak zagattún Arkan state or bútore góliyóre ekkán nizor millotolla laçí loi tiyaiye, alhamdulillah. Kiyá Rohingyar maa boin ókkole sikkiraiye hainde de, onora kilip in fúinno, social mediat. En hone ekzon bekti ki Rohingyar bútore musolman ba uggwá nojuwan nai, ziba uggwá laçí loiyóre ontoto Mogor muntu añáráre tiyaibo, añárar izzot rokká goribo. En hoiyé de kilip in onora fúinno, añí nizeu fúinni. Te e zatiyo kilip in fúniyóre cóksiyot iba Arkanor zominot goillil diya. To ibar dorod ar muhabbot yián ar buzibo hone. To Allah ziyán gore bálailla gore, baki kissú hotá yó iye no de no. To zinis in ekkán ehtiyat no goriba. Ar zibare gail dor manúic iba to kabil manúic. Dano to etolla in hozzone gore de, dui sair zone, fañs zone gore de ham no to. Ei unity ehón asé né, mozbut asé né Malaysiat? Nai, fura zori giyói. Te ehón onora zodi eibabe cobdo eibabe goró de óile, tóile in manúic aró geri zaiboi. To muhabbot goron ar asé né, hono osubida nai, goró. Help goijjó né, goijjó, hono osubida nai. Ehón goró né, goró. Mumikká aró goriba de né, hono osubida nai. Tobe eibabe no. Iba háfes hoó de no, to háfes mani ibare tui zañta bebohar goró, to háfes mani iba 30 fara Kuranor háfes, tuáñr hotá hísabe hoóir. Ar manúic iba holomó sole, mukles. Tuáñra ze amirore mainno, e amire ibare ekkán hamor moidde muntokob goijjil de na. Añára zeddúr zani, zodiyo ar asó onora goijjó ba onora zinis yían loi asó, Allah pak onorare rakók. Añára hoito motamuti temon ekkán no asilam, mukhalafot goijjilam de asé. Baki onora mehénot goijjó, bála. Baki ebabe ze cobdo ze use gorór, yíanor dara fitna baribo de na, fosad baribo de na. Tóile fitnar hom. Iba háfeze Kuran hoó de no, ibar gail kiyólla diba? Ar iba tuáñr amiror bái no, ibar gail kiyólla diba? Ar manúic iba ki hédmot no goré? Iba ham yíanor moidde nizor báiye beci bola zuriyóre ibar manúic insan ibar eçe zuraiyé de endilla ekkán hóbor añáttu no asé. Hotá no buzó? Inara bout tahkik goijjí. Zara Malaysiat hara hara ham gore ba Saudi Arabot ba oinno oinno zagat, manúiccún ken, har capital hoddúr, elmi capital ki, holomor capital ki, amolor capital ki, iba siyasi capital ki, tojurubar capital ki, amanotdari, diyanotdari hattú hondilla asé. Prai manúic somporke añára hóbora hóbor beca beci tahkik goijjí zinis ín. Te utor manúic ibare beca beci maincé bála halot faiyé. Ehón tuñí aiyóre ekkán bonaboni no diyanolla ibare gail diba, en to no fare. Iba to bilaké tuáñr amiror bái. Tui ibare amir no manor no hono onora? Iba ziyolot táileó amir, iba ziyolot no táileó amir. Zetodin foijjonto Abu Ammar duniyait basi asé, etodin ARSAr amir oinno honikka thíkala di no faribo. Sombob no zinis iyan. Ar honikka no manibo. Ke millote, tamam millote Abu Ammarore zara zara mainne, ARSAr moidde zedún manúic, etún beggún amir maniyóre ARSAr hamor mumikka loi gel de na. Zodi añára ARSA no gorí ba hata holom ehón ARSAr manúic no asilam, naiyó, kintu añárar tojuruba asé zinis iyanot. To one ebabe zinis no goijjó, cúndor no óibo. Allah pak onore bála rakók, ziyót asó, rak zak gorí ebabe pec no zaiyó. Hotá no buzó? To hísabe buzá zar ki, amiror uforik alada, ya moidanor moidde baki kissú cóksiyot bái bondú ókkol zara asé, tarar uforik alada. En ói no zar goi zinis iyan. En ódde óile, ta afosor hoñra hoñri óibo. Afosor hoñra hoñri ódde óile Mog bagir goddana bolaiye fan. Buddhist governmentor goddana bolaiye fan. Nizara afosot dóngco óiba enka goitta. Iyan no goijjó. Baki manúic zibare tuñí bála bura hoór, háfez umujja tumujja hoi zen ten gorí hoór, iba bilahér tuáñr amiror bái ze tuñí zibare amir mainnila Abu Ammar, iba ze maar feçottú óiye, uibo eki maar feçottú óiye de ki iba hozzon. Hotá buijjó? To manúic zibare gail dór, ibar capital asé, ibar kolomor capital asé, zubanor capital asé, ibar to salahiyot asé, amoldar manúic, háfez Kuran, ar ki nam zani, amanotdar. To hontú saiba tuñí? Zinti saiba, inti basi loit fariba. To illa manúicore tuñí gail don mani no fare. Allah pak onore bála rakók. Hono bái endilla ki lokal no goijjó, ar oni zinis in loi ere gali gulus in dorhar to nai. Millotor ham gora foille onora behétor andaz beggún miliyóre ham goró. Yián behétor. To ekkán zinis yián nozor dhalile no ne, ze Malaysiar Age hondilla ekkán unity óiyore sofbondi óiye manúic kibábe ekkán ARSA-r support-or moidde ki cúndor gorí ham goijjíl, ehón hon obosta? Hozon asé, hocót asé, hozon asé. Mali bazar óite cúru gorí. Jiníc zodi héyal goró, tóile dekíba to. Fottek elaka elaka héyal goró na. Fottek area area héyal goró. Te eçe zodi ehón tuñí eçe gonó dóile, ei 10 bágor ek bág to filhál obostár moidde manúic mojud no faiba. Mali bazar de endilla. Kintu age cóte cóte diye, cóte cót diye, biyagune diye. Kintu ehón unity-r obosta hondilla, horhorabot zara kiya, e zatiyo language-or harone. Etolla adawoti ducmonittún bairi óiyo. Acha, eto boro uggwá leader giri goródde manúic, eto boro uggwá neta, ARSPH-or, ó fura duniyair muúntu ekkán motamuti bábe kissú demonstration wagaira gorí viral óiye de insán. Ebar íba ar uggwá maincé hoiyére ar íba sikitsa goittó zar bóle eçe firi. Hotá kúb kiyal goró. Acha, iín ki neta ólor hotá na leader-or hotá? Gura fua hoibo na social media-t. Zubair sábor matár somosya óiye, ibáre onora hospital dhaktor dahó. Ar bura ibár loiyóre onora telifon wagaira no goijjó. Ibáre bála hoile bura ói zaibo, bura hoile bála ói zaibo. Ki aga matá thík nai, mane ki? To bilahér añí foramorco di, muhtaram Zubair sábore, Allah pak onore bála rakók, bura murubbi manúic, dua sair onottú, koumolla, millotolla bout mehénot goijjón, aró gorón. Lekin one ziín eçé social media-t ziín hotábattá hoitó laiggó, e gura fuaintú fúni asibó. Mahbubul Alom Minare sikitsa goríbo hoi one duri dilam ká, hotá kúb kiyal goró. Ar giyó de inor one hoddá mobail tobail asé félaiye. Ín tino nai. Ín ó di no faribá. Te ín maincé manibo na, kiyá íba onor biruddé diyán ekkán clip lamaiye, zin social media-t. Ba motamuti íba kissú hotá hoiyé deri. Te ei hísafe ínor mukabalalla one hotá ín hoiyé fán en ói no faribó. Hotá ín age hoçé giyé. Íba etodin bade clip lamanor fore ká onottú e zatiyo hotá sára foilló. Tóile hísafe buzá zadde ói uinor juab adi sibba íbare kissú durnam bodnam ódode millotor muúntu pec gora forer, enottú no ya. Hotá no buzó. Ei ehón one daktor dahón ni bála gorí, ar one rest-ot zon. Cúndor óibo, boyos ó ógiyoi motamuti. Ar iyong zará beci somojdar, mane 30, 35, 40, iyong, ítara netritto dók millotor. Onora zará beci boyos ógiyoi goi, onora motamuti bábe upodeshta komiti hoó deri. Kissú buddí foramorco táile diba, ítarattú lon táile loibo, noile dorhar nai. Ehón millotor muúntu nuwa gorí ze organization aiccé, illa mashallah, mukayemottu. Ítara sát añc zonor group ba aró fañs zon zará cófot tofot goijjé, UCR zará asé, ítara group, beggún iyong asé, illa mashallah, UCR or hozorot ól, ítara beggún miliyóre motamuti bábe gorór bútore baáre beggún milaiyóre tará zeddúr fare eddúr gorók ni. Onora afatoto endilla bura buri zun asó ya, ekka, ekka, fataijja, ín cúti loi felo. Ar onora daktor taktor daháiyore, gorór moidde rest-ot táko, yián cúndor beci óibo. Hotá no buzó? Toóu zodi ekkán hámaka kiyá rajniti hoó diba bóle, siyasot rajniti zará buzé ba goríyore obbósto óiye, ítara nuwa bouwor loi gúm dile, basor rait goille zendilla moza, thík ziníc yiánor hálot endilla bóli hoór. Notun bouwor loi basor rait goijjé fán, endilla ekkán moza, mozadar ziníc yián, siyasot rajniti. Zodi enot dóile yó yián ene mone mone mon kela háiyore, sikitsa wagaira gorí, daktor wagaira daháiyore, basar moidde tákon na, rest tákon na, behétor óibo. Kiyá idaring onorar matá ekdom giyói. Gura fuar nai hotábattá zin eçé social media-t onora sáror. Tóile hísabe buzá zadde kúb beci dorhar óiye sikitsar. Ar eibábe manúic ene to terfalor bacá ba eibábe ekkán iyat tákile, manúicor somossá bari zagói, manosik rugi ói zagói manúic. Tóile hísabe onora manosik rugi mikká mogi ói goi. Hísabe rajniti, siyasot iín ene mone mone mon kela háiyor uggwá moza loni, cúti háro, yián cúndor óibo. Ar muhtarom Zubair sáb, dua sair onottún bura murubbi manúic, dekka mutki maridde no, foramorco didde no. Gura fuar nani hotá kiyá loni social media sáror. Amir muhtaram Ataullah Jununi hafizahullah, íbar áte zunore motamuti íba toiyar goijjé ar ki, íbar nisottú. Tará zodi aziya akole, elome, helome furafuri bábe zodi no wazo óito, tóile íba etodin eçé tákonor hotá no. Íbare sócorile barái diyé dé endilla torika tará hoito ekkán mehénot goittó. Tó Allahu alom, ki hékmot asé Allah pakor. Baki báiyain de mehénot no gorér enóka hoitám, hoito tará tarár moto gorér dóibo deri. Notóba, zotázoto mehénot zodi goittó, tóile sócorile aziya íba ódode Arkanor bútore ze ekkán hédmotor anjam di geil millotor moidani ham. Hoito yíanor moidde abar zaiyóre hissá loi faittó. Baki hózarat ólor mehénot ebbe noóre enó keéngorí hoiyúm, bilahér dilor malik to Allah. Tobe haze hame obosthaye kissú zinis buzáo zawa. Ei hísafe hoóir. Tó ze somosto báiyain moidanot asé, Allah pak taráre bála rakók, tarár duc no dir. Hoito tará motamuti ekkán gour goille, mehénot goille, e cóksiyot íba borabor sorabor ódode hamor moidde zuriyóre, ham yíanot hoito hissá loi faittó, báiyaindor hoito mehénotor moidde kissúta komti ódde enó óito ba fare, wallahu alom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.